Yung parang ano, gumagano. Hindi yan! Pangit. Wag yan! Naku, galit ka na. Yan. Sige, dali. Harap ka dito. Harap ka dito. Ay, naku, ayaw humarap. Dali, harap. Yung ganun ginagawa mo. Sagwa. Yan, sige. Ang dancer. Ah, dali ulit. Ay, wag ganun. Ayusin mo. Yung gumaganon kanina, yung gusto niya yan. Tanga-tanga yan. Dali. Yung gumaganon. Dali! Ay, nako. Iito ko na to. O, dali. O, dali. Ikaw na lang yung gumaganon. Oh, kala mo adik?